Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hlub thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Annie. Hnub no kuv rov qab sau kev los hais ib zaj neej neeg uas thov tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias, vim kuv lub neej txom nyem tsis muaj zoo niam zoo txiv, koj niam koj txiv thiaj tsis nyiam. Thov caw peb sawv daws mus sib tso mloog ua ke saib kuv yuav hais tau li cas. Tus niam hluas ntawm no koj kuj hais tuaj hais tias, nyob zoo tus niam laus Annie thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv lub npe hu Paj Ntsais. Kuv yuav tsis thov qhia nej hais tias kuv lub zog tiag tiag yog nyob rau qhov twg. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws yuav nkag siab nawb. Kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav muab kuv zaj neej neeg ntawm no los piav, tab sis muaj xav mus xav los lawm lub neej txom txom nyem, xav coj los piav saib lub siab puas kaj es puas xav nrog luag tej ua neeg nyob. Kuv lub hnub nyoog thaum kuv muaj 10 lub xyoo, thaum ntawd kuv ces yeej tsis nco qab faj txog hais tias lub neej yuav txom nyem. Vim lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv sib sib hlub, kuv niam mus txoj kab mus txoj kev twg kuv txiv yeej mus txog ntawd. Kuv txiv mus txoj kev twg kuv niam yeej txog ntawd. Ua rau peb cov nus muag yeej tsis nco qab faj, yeej tsis nco qab xav txog hais tias lub neej yuav txom nyem. Vim lub sij hawm ntawd peb lub neej kuj tsis muaj muaj, kuj tsis txom txom nyem, yeej muaj xws li teb xws li chaw. Kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb sawv daws muaj yog plaub nus muag ua ke. Kuv yog tus me nyuam thib peb, ho kuv muaj ib tug niam laus ua hlob kuv, thiab kuv muaj ib tug nus, thiab kuv kuj muaj ib tug niam hluas yau kuv nawb. Thaum kuv muaj hnub nyoog 11 xyoo xwb, lub sij hawm ntawd kuv txiv twb pib los ua ib tug neeg tsis zoo lawm. Vim lub sij hawm ntawd tej kwv tij hauv ntsej hauv zos lawv sawv daws kuj cav kuv txiv los ua ib tug tswv zos thiab. Kuv txiv thiaj mus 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 thiab mus cia li mus ntsib yeeb ntsib tshuaj, cia li tsis mus pab kuv niam ua liaj ua teb li lawm. Lub sij hawm ntawd kuv txiv cia li mus thau ib tug neeg laib ua lwj ua liam, cia li tsis los nrog kuv niam ua liaj ua teb lawm. Kuv niam hais thaum twg ces sib ceg thaum ntawd. Kuv niam tsis hais ces zoo xwb, kuv niam hais ces sib ceg thaum ntawd. Nyob los muaj ib hnub, kuv niam thiaj li rov qab los muaj ib plab me nyuam. Thaum ntawd plab me nyuam ces twb pom pom lawm, tab sis tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg pab ces kuv niam thiaj li tau mus xwb. Lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv tus niam laus tus uas hlob kuv thiab kuv niam peb mus ua teb. Hnub ntawd kuv niam mob plab, yug me nyuam kuv niam mob plab nyob rau pem liaj pem teb xwb. Kuv niam laus wb ob viv ncaus yog ob tug uas tseem yog me nyuam yaus xwb, tsis paub tab tsis paub txog dab tsi, tsis paub hais tias kuv niam mob plab li ntawd ces yog mob plab los yug me nyuam. Kuv niam thiaj tau hais rau wb, hais rau kuv tus niam laus hais tias kom kuv tus niam laus khiav khiav mus pem kuv pog lawv, hais kom kuv pog tuaj saib kuv niam, coj kuv niam mus tsev, kuv niam yuav yug me nyuam lawm, kom kuv nrog kuv niam nyob ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog 11 xyoo na, kuv tus niam laus ces twb muaj 13 xyoo lawm. Ces kuv pog lawv thiaj li tuaj txog coj kuv niam mus pem tsev lawm na. Kuv cov viv ncaus, lub neej tu siab ces yog zaum no lawm. Thaum kuv niam los so, ces kuv txiv yeej tsis pab wb ob niam laus niam hluas ua liaj ua teb li na. Thaum kuv niam los so lawm ces ntuj, liaj teb es loj li loj dav li dav, wb ob viv ncaus xwb twb tsis paub hais tias yuav pib li cas yuav pib tau twg tuaj. Tab sis vim yus lub neej tsis muaj zoo txiv nrog luag es thiaj li lam ua lam mus, lam mus ua hnub thau hnub, ua hnub thau hnub es saib yuav hnub twg kuv niam thiaj li yuav puv lig thiaj li tuaj nrog peb ua liaj ua teb. Wb ob viv ncaus lub neej ces tu tu siab os. Qhov ua rau kuv tu siab tshaj plaws thaum kuv txiv mus ua ib tug neeg lwj neeg liam kuv twb tsis tu siab npaum thaum kuv thiab kuv tus niam laus wb mus teb. Hnub ntawd kuv txiv kuj nrog peb mus thiab tab sis hnub ntawd lub ntuj los los na. Thaum ntuj los los na ces thaum muaj kuv txiv nyob ntawd kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd kuj hais tias, kav liam, ntuj los los na ces hnub no peb tsis ua teb os, peb nyob ib pliag yog nag tus no ces peb mus tsev xwb. Kuv txiv thiaj hais tias yog li ntawd ces kuv txiv tus phooj ywg twb tuaj ntawd ces kuv txiv yuav nrog kuv tus phooj ywg, kuv txiv nrog kuv txiv tus phooj ywg mus laij hav zoov lawm. Ces thaum kuv txiv thiab kuv txiv tus phooj ywg tawm plaws ntawm qhov rooj ploj kab ntais puag tom ntug teb xwb, kuv tus niam ntxawm twb nthe kho hais tias, kav tsij mus ua teb os, nej nyob li nyob xwb, thaum twg teb mam tiav, nyob li nyob xwb yuav cas thiaj tau noj na. Lawv tsoom Hmoob, ntuj los nag xub suav xwb, los nag loj li loj, tab sis kuv niam ntxawm yeej tsis pub wb nyob li. Mus tho tau ob cab laus muab cev rau kuv tus niam laus wb kom wb cia li mus ua teb xwb. Yog wb tsis mus ua teb ces tsis pub wb noj mov thiab tsis tas li ntawd es kuv niam twb los nyob li lawm, kuv txiv es mus laij li laij xwb es twb tsis nrog ua liaj ua teb, yog tsis li ntawd ces yog wb tsis mus ua teb thiab ces tsis pub wb noj mov, tsis pub mov peb noj. Lawv lub neej es yeej tsis xav txog hais tias yuav muaj hnub no li os tsoom Hmoob. Kuv tus niam laus wb ua tsis tau teg, wb ob viv ncaus thiaj li tuav cab laus sawv tsees mus. Nyob nram peb tsev teb mus rau pem peb daim teb ces yeej deb deb kawg li na. Kuv tus niam laus wb ob viv ncaus tuav cab laus wb thiaj mus, khaub ncaws tsis muaj hnav na. Lub sij hawm ntawd vim kuv txiv tsis ua ib tug neeg zoo lawm ces peb yeej txom txom nyem. Kuv niam yeej khwv tsis txaus rau peb. Ces wb ob niam laus niam hluas wb mus txog puag pem teb, ntuj los nag loj loj, wb es wb lam tau lub npe hais tias muaj 11 xyoo thiab 13 xyoo xwb los yeej tseem me me yau na. Vim lub neej txom txom nyem tsis muaj dab tsi noj es yus tseem me me xwb. Thaum wb mus txog pem ces peb daim teb muaj ib lub hauv paus ntoo loj loj na, kub siab tsawv txij ntawm qhov cos. Kuv tus niam laus wb thiaj li nce mus saud, sib kawg kuaj, ntsia me kab me noog, ntuj los nag loj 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 xwb, no los no tsis muaj khaub ncaws hnav. Wb kuaj kuaj txaus, tus niam laus pom kuv kuaj kuaj, tus niam laus yog tus hlob, tus niam laus thiaj li hais rau kuv hais tias so kiag kuv kua muag hais kuv tias txhob kuaj kuaj, ib tsam lawv tsis pub mov wb noj, wb kav tsij ua teb cuag cuag ib pliag thiaj li tau mov noj na. Kuv thiaj li aw. Ces kuv tus niam laus wb thiaj li mus ua teb lawm na. Lub sij hawm ntawd tav su, kuv tus niam ntxawm thiaj li kws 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 hu kom wb los noj mov. Tab sis thaum tus niam ntxawm hu wb los ntawd, nkawd ob niam txiv thiab nkawd cov me nyuam twb noj mov tas lawm na. Nkawd yeej tsis ceg zaub tsis ceg mov, zaub es wb ob viv ncaus ces ceg ib diav xwb, ho hais txog mov ces wb ob viv ncaus ceg ib thooj luaj lub nti xwb os. Lawv tsawg tsawg xwb es txawm hais tias yus yeej paub hais tias qhov nrad yeej tsis txaus ob viv ncaus noj los ua twj ywm vim yus txiv tsis tsheej haj, vim yus niam nyob nruab li lawm, yus nrog lawv xwb tsis pom qab ua zaj twg. Thaum wb ob niam laus niam hluas wb noj su tag, tus niam ntxawm thiaj li hais rau wb ob niam laus niam hluas hais tias kom wb rov qab mus ua teb, yog tsis mus ua teb ces ib tsam mus txog tsev ces yeej tsis pub mov noj. Wb thiaj li tsis pom qab ua cas, wb thiaj li tau mus. Wb ob viv ncaus thiaj rov qab mus ua teb lawm. Thaum wb mus ua teb txog tau xwb, wb nyuam qhuav mus ua teb ib pliag zog xwb, kuv tus niam ntxawm thiaj li hais thiaj li hu rov qab hu khwv khwv hu wb ob viv ncaus, kom wb ob viv ncaus cia li mus dai pob kws sai li sai tau hlo es rau tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv cov me nyuam haus sawv daws noj. Kuv tus niam laus wb thiaj li xav hais tias tseem tshuav ib qho me me xwb ces yuav tas qhov fab fab lawm. Kuv tus niam laus wb thiaj li mus kheev kom tag. Thaum kheev tag wb thiaj li mam li los dai pob kws na. Thaum wb los dai pob kws, thaum wb los txog hauv tsev teb, kuv tus niam ntxawm thiaj li cem cem wb hais tias, Ob niag viv ncaus nram nej ko na, ua cas hais kom nej dai pob kws xwb cas nej yuav mus ntev tag npaum koj na? Nej ceev kwv nej ya tshav ntawm koj es mus ua si qhov twg lawm thiab tas no nej mam los txog? Kuv tus niam laus thiaj li teb rau tus niam ntxawm hais tias, Twb yog wb tseem kheev qhov teb kom tiav wb mam li mus dai xwb os. Ces tus niam ntxawm thiaj them kho hais tias, Ua tsis ua qeeb qeeb li nej es lub neej thiaj txom nyem mog, hais tau txhob noj na. Kuv tus niam laus wb xav hais tias tej zaum nws npau npau taws es nws lam hais xwb, tab sis qhov tseeb tiag thaum nws hau tau pob kws ces nws yeej tsis pub wb noj tiag tiag li na. Wb ob niam laus niam hluas tu tu siab kawg li os lub neej. Yeej tshaib tshaib plab kawg, lawv tsis kam ces lawv tsis kheev ces yus yeej tsis pom qab yuav muab los noj na. Thaum kuv niam tseem muaj me nyuam nyob rau hauv plab, kuv niam thiaj li tso tau ntiv ntau ntau. Es cov ntiv ntawd kuv niam muaj me nyuam hauv plab ces kuv niam tso cov ntiv ntawd ces yeej txi ntau ntau kawg li na. Wb ob viv ncaus niam laus niam hluas ces tshaib plab thaum twg ces mus muab kuv niam cov ntiv lawv ntawd noj xwb. Tshaib plab thaum twg ces mus khawb ko noj xwb. Thaum kuv niam nyob nruab li ntawd, lam nrog niam ntxawm lawv mus ua teb ces lawv yeej tsis pub mov wb noj kiag li na tsoom viv ncaus. Kuv lub neej ces tu tu siab xwb hos, muab hais txog ces txhob xav txog xwb, xav txog thaum twg kuj muaj poob thaum ntawd. Thaum lub sij hawm thaum kuv niam puv li, kuv tus niam hluas uas kuv niam yug tau tus me nyuam yau uas yau kuv ntawd ces yog ib tug me nyuam ntxhais na. Yog ib tug ntxhais, kuv tus niam hluas ntawd kuj tsis muaj txoj hmoo thaum kuv niam yug tau puv li ib hlis thiab 16 hnub xwb, kuv tus niam hluas ntawd nws muaj muaj mob es nws cia li tau tso peb tseg lawm na. Ho hais txog ntawm kuv tus nus ces nws yog ib tug tub xwb ces sawv daws yeej tshawb, kuv pog kuv yawg lawv sawv daws yeej tshawb nws mus kawm na, ces nws mus kawm ntawv lawm. Lawv yeej tu tu siab kawg li os. Kuv tus nus ces yeej tsis pom txog kuv tus niam hluas li na. Tsuas pom lub sij hawm thaum kuv niam nyuam qhuav pib muaj nws nyob rau hauv plab ces kuv tus nus twb mus kawm ntawv lawm. Thaum kuv niam los zog los yug tau nws, kuv tus nus twb tsis tau txog caij kawm ntawv tiav los tsev, es kuv tus nus twb tsis pom li na. Kuv tus niam hluas twb tso peb tseg lawm. Thaum ntawd los peb thiaj li mus teb lawm na, kuv niam thiaj li rov qab coj peb mus ua liaj ua teb lawm na. Kuv txiv ces yeej tsis kam nrog peb mus ua teb, yeej tsis zoo ib yam yav ntuj thaum ub lawm os. Kuv niam tsis hais ces zoo xwb, kuv niam hais thaum twg ces cem kuv niam thaum ntawd. Kuv niam hais thaum twg ces tab meeg hais rau kuv niam hais tias nws yog ib tug tswv kav zej kav zog, thiab tej yeeb tej tshuaj ntawd ces tsuas yog kov es kom tshaj es laj nyob kom txhob es kom los caij nyoog xwb. Hais thaum twg ces sib cem thaum ntawd. Tsis pom qab hais tias yuav hais li cas, kuv niam thiaj li chim chim thiaj li coj peb cov me nyuam, coj kuv tus niam laus wb nrog kuv niam mus pw nram teb lawm na. Peb pw nram teb lawm twb tau xya hnub xya hmo, hnub thib yim mam li hnov tsheb nrov, xav hais tias yog leej twg. Tab sis lub sij hawm thaum xya hnub ntawd ces kuv tus niam laus wb ces yeej tos tos kuv txiv kawg na. Lawv lub neej yus tsis muaj txiv, yus nco txog lub neej thaum yus txiv tseem yog ib tug neeg zoo mas yus nco txog thaum twg mas kuj muaj poob thaum ntawd xwb os. Thaum kuv tus niam laus wb hnov tsheb nrov nrov wb xav tias twb tos tau npaum no hnub lawm tej zaum kuv txiv yeej tsis tuaj, ces kav liam tsis tos lawm, kuv tus niam laus wb twb tas kev cia siab lawm. Tab sis thaum tsheb nrov ces kuj yog kuv txiv na. Thaum kuv txiv tuaj txog kuv txiv thiaj li los ntxias kuv niam na, ntxias kuv niam hais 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 thov txim ib puas tsav yam, nws lees ib puas tsav yam mas tsis ua. Ces thaum hais ces kuv niam zoo siab lawm na, ces kuv niam thiaj li nco kuv txiv, es thiaj li coj wb ob niam laus niam hluas es rov qab mus nram tsev. Thaum tag kis sawv ntxov lawm, peb ua neej nyob ces thaum ib tug neeg nws tau yeeb tau tshuaj lawm, ces thaum nws zoo, thaum nws tau yeeb tau tshuaj ces nws yuav qab hlub yus. Thaum nws tsis tau yeeb tsis tau tshuaj ces nws yeej rov qab ua phem rau yus xwb. Hnub tom qab peb mus pw nram tsev ib hmo, hnub tom qab ces kuv txiv twb rov qab muab kuv niam peb yuam tuaj nram teb lawm. Kuv txiv yeej tsis kam nrog peb mus li. Kuv txiv cia li nrog nws cov phooj ywg mus laij laij hav zoov. Nyob nyob los muaj ib hnub na, kuv txiv mus nrog cov phooj ywg laij hav zoov na. Hnub ntawd kuv niam peb ces yeej tsis paub txog dab tsi li na. Kuv niam peb mus nram teb ua teb ua ua txog to. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus niam laus twb mus ua su noj lawm na. Lub sij hawm ntawd ces twb tas caij noj su lawm, kuv tus niam laus twb mus ua su noj lawm. Tab sis tseem tshuav kuv niam wb, wb hais tias cia kuv tus niam laus wb, cia kuv tus niam laus ua tau su lawm ces kuv niam wb mam los noj no na. Ces lub sij hawm ntawd thiaj li pom peb tus niam ntxawm tus ntxhais na, tab sis tus niam ntxawm tus ntxhais ntawd ces hlob kuv, kuv muab hu niam laus. Pom peb tus niam laus ntawd tuaj, nws tuaj txog nws khiav khiav tuaj txog, nws thiaj li hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam mus nrog peb pom tham no na, nrog cov hlob tham no na. Kuv niam wb thiaj li mus pem peb pom lawv na, peb pom daim teb lawm, lawv daim teb no na. Thaum wb mus txog ces kuv niam nrog lawv tham xwb na, kuv niam nrog lawv tham lawv khi hais tias kuv txiv mus nrog lawv laij laij hav zoov es kuv txiv tsis txim txiaj txhaum plaub lawm, es tas luaj twb muab kuv txiv ntes mus lawm. Thaum kuv hnov dheev li no xwb, lawv peb ua neej nyob, thaum yus lub neej zoo li no lawm yus tsis xav kuaj los kua muag twb poob. Tsis pom qab ua, tsis pom qab tias yuav ua zaj twg ua zaj twg los tsis yog tag nrho. Kuv niam thiaj li los khawm nkaus kuv, wb Kuv niam khaws nkaus kuv ces kuv quaj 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 xwb na. Kuv paub tias kuv niam los kuv niam yeej tu tu siab kawg tab sis mas kuv yog ib tug ntxhais lawm, kuv yog kuv niam ib tug me nyuam lawm, yog kuv niam tseem tu siab tshaj ntawd ces yuav tsis muaj leej twg los ntxias kuv, tsis muaj leej twg los hais lus txhawb kuv. Kuv niam thiaj li ua twj ywm hauv siab. Kuv niam thiaj li ua twj ywm hauv siab, kuv niam thiaj li tsis quaj lawm na. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiaj li los hais kuv tias kom kuv txhob quaj. Thaum peb mus txog pem teb thiab hais rau tus niam laus hais tias, kuv txiv tsis nrog peb nyob lawm, kuv txiv mus laij hav zoov es tas luaj twb tuaj muab kuv txiv ntes mus lawm. Thaum ntawd kuv tus niam laus thiab kuv niam peb ces sib khawm quaj kawg lawm xwb na. Thaum kuv tus niam laus hnov dheev li ntawd kuv tus niam laus cia li tuaj khawm nkaus kuv niam thiab kuv, peb sawv daws ces sib khawm quaj kawg lawm xwb na. Vim lub neej yeej tu tu siab. Thaum kuv txiv tsis ua ib tug neeg zoo, peb twb tu siab txaus lawm. Tab sis mas lub sij hawm uas thaum hnov hais tias tas nplog twb tuaj muab kuv txiv ntes lawm, thaum ntawd haj yam tu siab. Vim lub neej yus tsis muaj niam tsis muaj txiv, luag tej yeej saib tsis taus li na, kuv cov viv ncaus. Thaum ntawd ces nyob los muaj ib hnub peb pw pw nram teb peb li tshuv tag lawm na. Kuv niam thiaj li muab kuv tus niam laus yuam los cev los ev nab tshuv na, los ev tshuv na. Tab sis mas kuv tus niam laus twb hais tias nws tsis tau luag, tab sis peb maj ua teb tag lawm, kuv niam thiaj li hais hais kuv tus niam laus thiaj li ua siab los. Thaum kuv tus niam laus los txog ces hmo ntawd kuv tus niam laus ib leeg pw hauv peb tsev xwb na. Hmo ntawd ntuj los los nas kawg na. Kuv tus niam laus pw pw txog ib tav hmo, lub sij hawm ntawd twb tav caij yuav rov qab pom kev dua lawm, lub sij hawm tej zaum yuav yog lub sij hawm uas 3 moos 4 moos yav yuav pom kev ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus thiaj li pheej hnov ib tug neeg ua cas pheej muab kuv tus niam laus lub sab plhu plhws mus plhws los plhws mus plhws los. Kuv tus niam laus pheej xav thiaj li xav tias ua cas kuv niam ho pheej muab kuv ntsej muag plhws mus plhws los ua dab tsi ne? Kuv tus niam laus thiaj li chim theev xav txog tias ub, kuv niam twb kom kuv los tsev los nkag tshuv lawm es tus ntawd yog leej twg? Kuv tus niam laus thiaj li sawv tsees thiaj li kws hais tias koj yog leej twg ua cas koj los hauv peb tsev? Tus niam laus quaj kws li ntawd ces tus tub sab ntawd thiaj li ntshai thiaj li khiav lawm na. Kuv tus niam laus thiaj li dhia vij voos los thiab qhov chaw taw teeb, kuv tus niam laus taw laib teeb, tus tub sab twb khiav dim lawm. Kuv tus niam laus mam los saib ua cas peb lub qhov rooj tub sab twb muab dawj piam lawm. Kuv tus niam laus thiaj li tsis tau luag pw lawm, thiaj li sawv los nyob, los cov taus los nyob ib hmos ntawd, los nyob ntawd kom pom kev na. Thaum pom kev txoog twb tsis tau pom kev huv os, kuv tus niam laus twb ev kiag nab tshuv cia li tuaj nram teb, tuaj nrhiav, tuaj nram kuv niam wb no lawm. Thaum kuv tus niam laus tuaj txog, kuv tus niam laus piav rau kuv niam, rau kuv niam wb mloog, cas yuav tu siab thiab yus lub kuv tus niam laus ua luaj. Lawv lub neej mas tu siab tshaj plaws. Luag tej hais tias tsis muaj txiv ces yog txiv tas sim neej, rau peb tsis muaj txiv nco luag ces yog yus txiv tsis txim txiaj mus laij laij ua yam tsis zoo, luag twb muab ntes mus lawm yam tsis muaj hnub rov qab. Lub neej no mas tu siab kawg nkaus li os. Kuv niam thiaj li khawm nkaus kuv tus niam laus thiab plhws plhws nws taub hau hais tias, tsis ntshai os me naib, tsis ntshai na. Niam tus me naib tsis poob plig na, tsis ntshai na. Ces nyob nyob los muaj ib hmo na, hmo ntawd kuv niam mus teb lawm na, kuv niam mus nrog kuv dab laug lawv mus teb lawm na, mus pw nram teb lawm. Hmo ntawd thiab tshuav kuv niam thiab kuv tus niam hluas uas tus niam hluas thib ob, tus yau uas tus cov peb ceg ntawd na, kuv tus niam hluas tam sim no. Lub sij hawm ntawd kuv tus niam hluas ntawd nws tseem me me heev li na, tseem nyuam qhuav paub tab me me xwb. Thaum ntawd ces kuv tus niam laus ces nws yeej tiav nkauj lawm na, nws yeej tiav ib tug hluas nkauj lawm. Hmo ntawd lawv paub hais tias kuv niam tsis nyob lawm, lawv thiaj rov qab los tuaj. Tus tub sab ntawd yus yeej tsis paub hais tias yog leej twg, yus tseem yog ib tug me nyuam yaus cuam cuam aus xwb. Thaum ntawd ces kuv tus niam laus pw ntawm kuv tus niam laus hoob lawm na, ho kuv tus niam hluas wb ces wb los pw pem peb hoob, pem kuv niam peb lub hoob lawm. Pw pw txog ib tag hmo, thaj tsam ntawd yog yav, kuj rov qab yog lub sij hawm kub thiab, yog yav 3 moos yuav kaj ntug ntawd. Tus tub sab ntawd rov qab tuaj na, tus tub sab ntawd rov qab tuaj, tab sis yus tseem yog ib tug me nyuam yaus, ib tug me nyuam ntxhais mas dab ntub loj loj kawg li na. Kuv tus niam laus nyob nyob pw pw kuv tus niam hluas wb es pw pw cia li hnov kuv tus niam laus thiaj npis npoos hu thiab kws hais tias, Tub sab, tub sab. Wb es ob niam laus niam hluas cuam cuam aus tsis hais tias hnov yus tus niam laus hais tias muaj tub sab ces yus sawv los nrog yus tus niam laus ntes ho tsis yog li ntawd. Cia li ntshai ntshai, wb ob niam hluas niam laus es cia li rov qab muab pam kov lawm tsis pab kuv tus niam laus ntes tub sab na. Ces hmo ntawd ces lub sij hawm ntawd ces peb de tsis laib tus tub sab ntawd. Thaum kuv tus niam laus maub mus nrhiav laib qhov chaw tau teeb, thaum kuv tus niam laus tau laib teeb ces tus tub sab ntawd twb khiav dim lawm thiab. Ces kuv tus niam laus thiaj li los nthe qho hais rau kuv tus niam hluas wb hais tias, Ua cas nej yuav cuam luaj na, cas nej tsis los pab kuv ntes tub sab os, tub sab twb khiav lawm ne. Ces lawv txij lub sij hawm thaum ntawd los ces peb lub tsev thiaj li pib muaj tub sab zuj zus, tub sab zuj zus, thiaj li muaj tub sab tas li tas li li na. Txij thaum ntawd los ces lawv yeej tsis ntshai peb li lawm. Kuv pog lawv los lawv yeej tsis hlub peb li na. Thaum uas kuv txiv tseem txiv txiaj ces peb pog peb yawg, niam loj niam ntxawm sawv daws yeej hlub peb, yeej hu hwm peb na. Tab sis tas no tsis muaj kuv txiv lawm, lawv yeej tsis hlub peb li na. Lawv txawm zoo thiab phem, thaum yus tseem muaj yus txiv, txawm yus txiv yog ib tug neeg loj leeb, yog ib tug neeg laib xwb los luag tej yeej tseem saib taus yus na. Thaum kuv txiv tau mus li ntawd lawm ces lawv yeej saib tsis taus peb li na. Thaum uas kuv tus niam laus hais li ntawd rau wb ces thaum tag kis pom kev ntawd na, peb viv ncaus sawv los peb thiaj li los saib kuv txiv lub maiv. Kuv txiv lub maiv txiav txiav taws ntawd ces tsis pom lawm na, lub maiv txiav txiav nroo ntawd na. Lub sij hawm thaum ntawd los kuv txiv tej kub txeej kub teg ces luag tej cia li tsis ntshai, tub sab ces tuaj nyiag tag li na. Ces nyob los muaj ib hnub, hnub ntawd ces kuv tus nus mus kawm ntawv los lawm na. Hmo ntawd kuv tus nus los txog ces tsis hais tias yuav los nrog peb pw. Los txog ces nws hais tias kuv niam twb tsis nyob lawm, hnub ntawd kuv niam rov qab los mus pab peb niam tais lawv ua teb na. Ces kuv tus nus cia li mus nrog kuv pog lawv pw lawm. Kuv tus nus es mas nws swm swm kuv pog kuv yawg heev na, vim nws yog ib leej tub ces lawv hlub hlub nws swm swm nkawd lawv heev na. Ces thaum kuv tus nus mus nrog peb pog pw lawm, peb pog peb yawg lawv pw lawm ces hmo ntawd tub sab rov qab tuaj dua no. Hmo ntawd ces vim tias hmo thib ib ces peb muaj tub sab ces peb ntshai, hmo ntawd ces thiaj li mus hais peb ib tug niam ntxawm. Tus niam ntxawm ntawd, ib tug niam ntxawm tus ntxhais na, tus ntawd nws kuj hlob kuv thiab, kuv hu nws uas yog niam laus na, xij muab nws hu niam laus Sua, niam laus Sua, nws lub npe hu Sua no na. Ces hmo ntawd niam laus Sua thiab tub nrog peb pw, niam laus Sua ces nrog kuv thiab kuv tus niam hluas wb pw pem peb lub hoob, pem kuv niam peb lub hoob, ho kuv tus niam laus nws rov qab mus pw nws lub hoob ntawd lawm. Ces hmo ntawd ces tus tub sab ntawd nws tsis los xua kuv tus niam laus lawm na, hmo ntawd ces nws los xua. Tab sis nws los xua nws twb muab teeb tuag lawm ces nws los xua na, nws los xua peb ces dab ntub loj loj kawg twb tsis hnov li lawm. Thiaj li los xua na, los xua ncaj tus niam laus Sua. Tus niam laus Sua es xav li los lawv me nyuam yaus mas cuav cuav na, me nyuam ntxhais na. Tus niam laus es twb hnov neeg los xua nws li ntawd nws ho tsis hais thiab. Thaum tus niam laus Sua nws hnov tus Hmoob ntawd los xua nws ntsej muag na, xub xub ces los xua nws ntsej muag. Xua nws li ntsej muag tag ces los xua ntawm nws plab na, nws lub plab mos na. Xua lub plab mos ces los yuav los xua nws qhov yam lub plab mos mus rau yav ntawd yom. Ces kuv tus niam laus Sua nws twb xua ib zaug twb ncaj los tab sis kuv tus niam laus Sua thiaj li ntshai na, nws ntshai thiab nws thiaj li muab sab tes npau lawm na, muab sab tes npau lawm. Ces nws xua tsis laib lawm. Nws xua tsis laib lawm ces hnov kuv tus niam laus Sua ua cas pheej nti pheej tuam pheej nti ntawd ua cas ne. Yus kuj xav tias tej zaum yus qhov chaw phem phem lawv tsis tau zoo pw lawv tsis pom qab pw xwb. Tab sis qhov tseeb tiag mas ho tsis yog thiab. Ces thaum tus tub sab ntawd hnov tau hais tias kuv tus niam laus hnov lawm na ces tus tub sab ntawd khiav mus nkaum lawm na. Ces ib pliag ces peb rov qab looj hlias rov zog lawm na. Ces thaum ntawd ces tus tub sab thiaj li rov qab mus xua kuv tus niam laus na. Mus xua kuv tus niam laus, kuv tus niam laus thiaj li rov qab kwg hais tias tub sab. Lub sij hawm ntawd ces yus kuj ntse lawm thiab vim tias ob zaug thaum los ces, zaum thaum los ces yus tsis paub tab sis yus tus niam laus hais lawm ces thaum ntawd thiaj li rov qab sawv tsees. Thaum kuv tus niam laus kwg hais tias tub sab ces mam li sawv tsees na, sawv tsees los ces twb de tsis laib tus tub sab ntawd thiab hais tias yuav los pab yus tus niam laus tab sis tus tub sab ntawd khiav dim lawm. Ces kuv tus niam laus, peb mam li mus pem kuv pog lawv na, mus hu hu, peb muaj ib tug txiv ntxawm thiaj li tuaj pab kho qhov rooj thiab, tuaj pab kho peb lub qhov rooj thiab tuaj ua peb luag pw na. Thaum hmo ntawd los ces nyob los muaj ib hnub na, kuv tham tau kuv ib tug hluas nraug. Lawv, kuv tus hluas nraug no tsis yog nrog peb nyob ib lub zos koom ib lub zos na. Nws nyob nws ib lub zos tab sis mas kuv niam tsis pub wb sib tham. Kuv niam tsis pub wb sib tham na. Vim hais tias kuv niam ntshai ntshai ib cas peb lub neej txom txom nyem es lawv tsis hlub na, lawv tsis hlub kuv, kuv niam thiaj tsis pub wb sib tham lawm. Ces wb thiaj li sib tso lawm na. Kuv thiab kuv tus hluas nraug ntawd wb sib tso lawm na. Lub caij lub nyoog kuj thaum los ntev ntev lawm, yog li ntawd kuv yuav muab tus niam hluas zaj neej neeg ntu no ces los xaus li no xwb. Tseem yuav muaj ntu txuas ntxiv lom zem thiab tu siab thiab zoo mloog tshaj ntu no na. Yog li ntawd thov nej ua niam ua txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws pab mus caum, pab mus txhawb nqa kuv ntu txuas ntxiv thiab kuv mam li nrhiav lub caij lub nyoog, lub sij hawm los piav ntu txuas ntxiv. Nyob rau ntu no ces kuv yuav los xaus li no lawm xwb thiab kuv kuj ua tsaug rau nej sawv daws uas nej pab caum pab mloog thaum pib los txog thaum xaus. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab ib qho kuj thov zam txim ntau ntau yog tias ntu twg twb yog yam uas tu siab kuv ho piav tsis tau tu siab txaus lossis yam uas lom zem kuv twb piav tsis tau lom zem txaus los thov nej ua niam ua txiv zam txim pub thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws zam txim pub nawb. Yog li ntawd ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim lwm lub sij hawm nawb, ua tsaug ntau ntau.